Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidec hotá asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 7 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Mogor midiyar torfóttu ARSA r uore noya misá elzam ókkol diyóre hóbor ókkol tuli aiyé de yíanor hóbor. Mog bagi e terrorist ókkole sózon Rohingya zaillaré nabdojjat mas sádde éntu dóri loigiyói de yíanor hóbor. Arkan State or bútore ziyólot bondi gorí raikké de éndilla Rohingya ókkoloré zalem Mog bagir torfóttu becá-becí mairdór ar zulúm ottásar ókkol gorér hoódde yíanor hóbor. Israilor militari ókkole Lebanonot mazé hámela goríyoré garí gura ar manúic ókkol luksán goijjé de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization edde RIM, Rohingya Islami Mahaz, e tiní gurufe Arkan State or bútore Rohingyar right ar azadiré faibolla bóli zalem Mog bagir loiyóre mukabela ar larái ar mukabela ókkol gorí aiyé de yíanor zoriya zalem Mogor midiyar torfóttun ARSA r uldha online ot mazé dhoilla bodhoilla misá elzam ókkol diyóre propaganda ókkol gorí aiyé de iín furafuri fake de yíanoré ARSA r torfóttu elan gorí aiccé de yíanor fúañtiyane aró endhoilla ARSA ye koumoré misá hóbor ar misá vidiyo ókkol Mog bagir loiyóre mukabela ókkol gorédde endhoilla vidiyo zuún ARSA r torfóttu online ot endhoilla sárer iín furafuri misá en hoiyóre zalem Mog bagir midiyar ókkolor torfóttun ARSA r uore endhoilla dhoilla bodhoilla misá endhoilla bahana ókkol dedde iín furafuri misá ar fake bóli hoiyé de yíano ARSA r torfóttu elan goijjé de yíano zana giyé. Aró endhoilla ARSA ye Bangladecór bútore endhoilla sahara loiyóre zalem Mog bagir loiyóre mukabela gorí aiyé de en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu misá elzam ókkol diyóre aiyé de yíano sóiyi noó bóliyó ARSA r torfóttu statement bair gorí diyé de yíano zana giyé. Yían óiye de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r report. Bormar Arkan State or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje de dhái Mog bagi ókkole Bangladecór zailla ókkol dinottú dine gereftari gorédde yíanor fúañtiyane aró endhoilla zailla ókkole Bangladecór ékule tákiyóre mas saileyó zalem Mog bagi ókkole Bangladecór címa koros gorí Bangladecór zailla ókkoloré dinottú dine gereftari gorédde yíano zana giyé. Aró endhoilla ehónor thaimot nabdojjat Bangladecór zailla ókkolor fúañti Cox's Bazar kemottu endhoilla zaiyóre Rohingya ókkol mas sádde thaimot mazé sózon Rohingya zaillaré Mog bagi ókkole gereftari goijjé de yíanor fúañtiyane aró endhoilla zalem Mog bagiye gereftari goijjé de manúic íinor nam dóijje de Muhammad Ayaz, Muhammad Yasin, Ziaur Rahman, Ataur Hosen, Kefayatullah edde Rashidullah de yíano zana giyé. Aró endhoilla tará nabdoriyattún mas saiyóre aiyé de thaimot endhoilla Cáfoddiyar hañsá hañsá Naikkondhiya elakat mazé traileror injil hóraf ónor zoriya tará Naikkondhiyat mazé bácat accíl de thaimot taráre Arkan Army Mog bagi ókkole signal diyóre guli dóri gereftari goijjé de yíano Teknafor Fourosobar Koyukhaliya gañthor zimmadaror hotá mutabek zana giyé. Yián óiye dé Teknaf Fourosobar riport. Bormár Arkan steitor bútore asé dé Maundó, Butidong, Ratédong aró oinno oinno zaga ókkolóre Mog bagi e terrorist ókkolé kobza gorónor baade honó hosúri sára Mog bagir ulda militeri kaunsilor dhái ókkolóre hotá lagai diyé en hoóiyoré Rohingya ókkolóre dóri loizai baade ziyólot mazé bondi gorí raikké dé endilla Rohingya Musólman ókkolóre ehónor thaimot mazé zalem Mog bagir torfóttu becá-becí zulúm ottasar ókkol gorér bóli yó ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TVt mazé ferecanir sáñte riport goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ziyólot bondi gorí raikké dé endilla Rohingya ókkolóre gorí nofaré dé endilla bórham ókkol gorát dedde edde endilla thatthi sáf goráluti cúru gorí becá-becí hoñsara ham ókkol sáf gorát dedde yíanolla bóli dhoilla bodhoilla samor biyaram ókkol edde oinno oinno biyaram ókkol ór bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla thaime thaime luwár lot loi edde refódor laçí ókkol loi becá-becí mara dóra gorónor baade yó kualot edde gaat mazé lati gucá ókkol marer en hoiyé dé yíanodde. Aró endilla raitor hálotot mazé gónda 2 gónda foijjonto duk fade endilla torika loi tíya garái raikké dé edde endilla fottí din becá-becí mara dóra edde zulúm ottasar ókkol gorát asé bóli yó ziyólor bútottu neeli aiccé dé endilla manúic ekzone hoiyé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Arkan Steitor riport. Zalem Israilor hókumotor torfóttun Gázat mazé aijjó foijjonto larái ar mukabela ókkol gorí aiyér dé yíanor zoriya Gázar pablik manúic ókkol becá-becí ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttu Gaza, Hamas, Israil e tiní dormiyanot mazé dhoilla bodhoilla endilla maramari ar larái ókkol soillé dé íinoré cántir sáñte razi robbot óiyoré mamalaré hól goríyonor baade yó endilla ehónor thaimot mazé Gázat mazé asé dé manúic ókkol hána faní ar racón ókkol loiyoré becá-becí hoctor hálotot mazé asé dé yíanor zoriya taráttun endilla becá-becí toratorittú toratori hána fanir modot ókkol foóñsai zaibolla bóli aros goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla goto haliya Israilor militeri ókkole Lebanonot mazé hámela goríyoré fañssán garí zolai félaiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla becá-becí manúic ókkol luksán óiye dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israilor mora lac ekzonoré Hamasor torfóttun Israilor hañsé foóñsai diyé dé manúic íbaré Israilor torfóttu gosí nolodé edde ar UN Secretary General Antonio Guterrese Algeria decót mazé speech diyé dé éçe hoiyé dé Israilor torfóttu yar age ceasefire goijjíl dé thaim íbattuaré ehónor thaim insaniyoti zorurot lage dé endilla malamala ókkol Gázat mazé foóñsaite bicí mockil óigiyoi hoiyé dé yíano Antonio Guterresor torfóttu elan goijjé. Aró endilla Gázat mazé zalem Israilor militeri ókkole dhoilla bodhoilla hámela goijjé dé íbat mazé háit 8875 zon Folostinire cóhid gorí félaiyé dé edde aró endilla 170,679 zon Folostini ókkol zohóm faiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla goto 7 tarík Oktobor 2023 loti Israil edde Hamasor laráit 1139 zon mari félaiyé dé edde aró 200 zonor uore foijjonto ziyañta manúic dóri loigiyé dé yíano Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Yián óiye dé Al Jazeera riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.